asini roha madihamu doho dami nasid debata ama doho syanakna Tuhan Yesus Kristus. Amen. Diak kadongan na hinaholongan di bagasan guarni tu hatta jamita di minggu pa 10 toluhod Trinitatis tar surat di Markus bidu-bidu mamuk kami sang ayat 10 saha ro di ayat 27 tapi hutihu. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi di suku nak kasisian nama ibana siala upama odeng. Gabe di dok matura sida asa doho do hamu hape so mangarti dang dapok rohamu naso tarbai ramu jolma bahenon ni nasa narosian ruar tu bagasan ibana ay somanang bongo titu bagasan rohana tu butuhan ido laho dungi bolong doy muse di inganan na soding asa gabi ias do saluhut na si panganoni alayodo naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana ay sian bagasan sia rohani jolmai doro pikiran na jahat parmainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangacion pargarubuson pangorgangon pangicahion gijang dohot neang ne roha narosya bagasa do salut akka hajahaton odeng jala akaido na mangaramuni jolma ido sahana dita salut na hinaholongan hobar tu topik minggu tadi boto debatado na di roha nungga gabe sada hasomalan jala nungga gabe sada ada di halak parise dot halak si boto surat dang buy mangar roti ia sojolo mamuri tanganna dang ngolo man halak parise manang mangator roti ia sojolo diburi tanganna manang diusa tanganna nunga masai hasalanna masai balgai molo dang mamuri tangan laho mangator roti manang laho mangan lasida ido si bocirina rosuku sukun ni si boto surat dohot halak parise tu Tuhan Yesus madok puasa dang diihuto nak kasih siami adatnya kasih tua-tua air ramudo tangan nasida mangar roti suku-suku dihitan wae ramudo jolma molo mangan ibana dang jolo mamuri tanganna halusna kau napa dua ko nagabi badiado jolma molo dung diburi tangan nalau mangan halusna dang ala nama muri tangan asabadia si panganon manang asabadia jolma alai laus disido di pataridahon donang parngoluoni amuak karongan denggan matutul laho marsi pangano kita jumulo ma taburi tangata jumulo ma tausa tangata hobar meto kahangipason hobar meto kahayason asa denggan situture songon na taulahon nunga taulahoni mulai sanaka oputta sahat tuhita saunari denggan matutu asa mapakorhon tu hahipason mapakorhon tu hayason dengan manang na mamuri tangani alani ido dada gabe haurahani dihita molo pe gabe nakta buri tangata jala nang apala badia kita benonni alani ido pinatolhas uhut pinapatar ni jamitotu hita ima dada nalau mangi huton adat hasomalan na pinatupanya katua-tua ni halat Yahudi mana pangituan ni halat Yahudi mana parisa nak sebuah surat roh Tuhan Yesus tu portibion dadalah mangulakon aka arat hasomalan na pinatupan di sebuah surat parise si sean di Tuhan Yesus uban naro
Yesus tu portibel. Ale justru lau mengubah pola pikir halak si boto surat do talak parise do naikon nasida do ikut Kristus do oloan nasida ay nunga tung masay gudang aka aturan marhite adat marhite ulon nasida na manigay aka patik ni debata tabereng ma di ayat 12 ay taring do patik ni debata di kamu laho mangaraduti patik ni colma jala di ayat sia di dok laos di dok matu dasida leak matong di topas samu patik ni debata laho mangaraduti adat guna jala laos di sido nang di pahobat nang di ayat 10 tahun di dok gabe di sege hamudo hatan debata binahen ni adat guna jala gudang nasubatusi diulah kamu bertutu suku-sukunya kasih sian itu dah sira amar saur dah sira lo thala semoto surat mar saur dah sira thala parise urang dia tu sira sira taringo tu kaharamunon urang mangarti ro pena sira taringo tu ka ulaun napi natupan Tuhan Yesus ido pe dikina ido pe silakona ai dang marurat dang marperbue do pe pangatusion nasidam marhite tupukon diajari matutu dibohali matutu akasi siani taringot to haramunot dot habadiaon naso tarbai ramujol mabinahini nasa naro war siar ro tubagasan ay molo manga pejol mai dada turohana ale tubutuhana ri ay molo minu pejol mai dada turohana tubutuhana ro laos sira tahapor sedo si panganon ni songon natar surat di sada Timotius 4 ayat 4 sahatu ayat 5 denggaddo nasa natidopan di bata jaladang adok si hasubakonon nasa najinalo mardoa roha mauliate ay nagabi badiedwi binahen ni hatan di debata dohot tangyang dang dagabi badia hita hirorhon ni namangaradu tiak kasubak-subang tanong takas panganon ay dada si panganon manak sinumok harajaon ni debata hati goran hadameon do las di roha ido harajao di debata las ido na di rom saplo itu di ro di sini yang di Kolose 2 do besada unang jamon unang panganon unang tioponon alai di siro dang sipakeo jala sipa sudah du sudinai akapatik dohot puda di jolma sabingdoi hamu kadongan di boto de batado na di rohatta tardol de batado rohatta jala sibunen ni roha pe di boto de batado dang adong dabui oding dia dupan ni de bata ala di ido si boto roha do de bata di dodo do nasa rohata jala haramunot tape di boto de batado jala laos di sido nang dada holan na mangaraduti akka natarida bako ha perdaging oton nanaing radotata alai nanaing berota mahrite tulpukonima taharamutoma tahasubakoma permainanon pamunuon haramunon pangalakupon pangahution hajahatok pangicahion gijang dohot neang ni roha adi boto de batado salut nai bohape malot tadu gugutta mana munion ingok ma aidang adong na hulip dia dopan de bata patar do bayron na sugut jaladang adong na masa di sihabunian nasoro tu hatorangan inguse aidang adong nabuni naso patar jaladang adong nasimo naso takas tadaun ni jolma muse jala iko mullo do salunay alani bica di bataro partikiano di kita talom mahatana jala tapangidon ma asa di toppa de bataroha na yastu kita jala as airohatta do mabuah kita gabi badia tua rupan ni debata jala lasrohatta sadiri do buai mabuah kita dau gabi ramuk kita sianda rupan ni debata alani namano tuhon habadiaon imarohatta alani taha porsaido hatan debata ido nang nguluta ido nang ulota
Jala laus rohatairo nang buhay paholako kita. Siya narupan di bata. Daktar tawino kita manang aka. Dia rupan di bata. Tajamot ma rohata. Daulahon ma hatan di bata. Idong na irok dari Matius 5 ayat 8. Martua ma parohan ayas. Ay idaw nasida do di bata. Alanido di hita saluna na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Diak kahabadiaon dada marhiti-hiti kasih panganon, dada marhiti-hiti nama muritangan, alay di pataridahon akan naporsedo rohana imada gawe penggerak rohana ido na pataridahon ibana naporsea tu debata manang na ramud debana diadupan ni debata. Amen. Moliate madiho Tuhan pinasopasu jala pinargugwa mudu kami. Koma na madongani marugo kami Tuhan. Asa badia kami dia lupa mu marhiti-hiti rohanayas toppa marohanayas di kami. Asa mapakorhon jala marparbuing ngulun nami. Moliate madiho. Amen.